Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws na, hmo no peb xa kuv niam tuaj Amelikas na, peb kuj coob coob ob peb leeg li no na yom. Peb coob kawg nkaus li no tuaj xa kuv niam na, peb tab tom txog ntawm tshav nyooj hoom no lawm os. Kho siab tshaj plaws li os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nej puas pab peb kho siab thiab os? Peb mas kho siab tshaj plaws li os lawm, tsis yog tuaj zoo siab luag ntxhi os. Tuaj ces tus twg los tus qhov muag liab ploog xwb. Kho siab tshaj li. Koj tuaj dab tsi os? Es tus me ntxhais tuaj dab tsi ne? Ua me nyuam Hmoob toj siab yam peb os, yam pom mas tsis kheev pom na. Tus me nyuam ab tug no, yog koj puas ua li ntawd me ntxhais ne? Tus me ab ntxhais no puas ua li ntawd thiab na? Zoo siab tshaj li os. Ib co zaum. Coob puas tag ne. No tuaj sawv daws tuaj saib nplooj siab rau niam, niam yuav pais tim ub. Neb muab neb kuj thaij thaij, kuv lub thaij live video no kuv yuav thaij kom lawv tsib rau no. Pais ntawd. Pais thaij dua. Coob tshaj plaws na. Coob npaum no na. Ntsia pem no, ntsia kiag tus hnub nrab no xwb mas. Coob tag tag. Tus no los pawg lug. Cov no tseem tab tom thaij dab tsi.